Kini aku kembali kasih, kembali kepadamu kasih. Setelah sekian lama ku tinggal pergi. Aduh, emang kalau kita lagi dikasih kesenangan sama Allah, bukan main dah. Ah, nikmat rasanya. Kita mau makan tinggal nyendok, kita mau ngopi tinggal nyeduh. Wah, ngerokok tinggal isep, tinggal sedot. Ya, gitu kan. Senang rasanya. Aduh. Indonesia, merah darahmu, putih otakmu. Waduh. Baik. Waduh, senang bener loh. Iya. Bukan main. Lah, iya. Ngapa? Cincin udah kayak biji beton. Wah, ini mah. Nih. Kemana kalau gue liat dari forum lu nih, cerah bener. Ya, iya. Ada apa kegerangan? Gua lagi senang. Ya makanya gue nanya, lu lagi senang gini, orang liat muka lu senang banget. Lagi senang, abis gua dapet duit. Kemarin gua lu hina-hina boleh. Sekarang mah tok tok. Sekarang jadi hati lu lagi senang. Wah, iya. Karena lu dapet rezeki. Lah, lu kan main. Apaan rezekinya? Pakai ditanya. Wis. Waduh. Woi. Eis. Waduh. Hilang puyeng gua. Iya. Puyeng, asam urat, darah tinggi hilang, nggak kayak lu. Iya. Lah, mau ngeliatin aja. Banyak banget itu. Bagi gua tuh ah. Hah? Bagi gua tuh. Enak aja, kemarin gua lu suruh liatin doang. Kan temen satu, makanya gua suruh liatin. Lu kan tiga itu. Ini gua punya 3, punya 6 aja gua nggak bagi lu. Buset. Lu dari mana ini? Dapat rezeki lu dari Kemarin mana? gua Lu lu- jangan ngepet lu. Ngepet nggak tau berak agak cebok. Ya kali. Dari mana lu ini? Kemarin Ngomong. abis gua lu hina, gua kesel tuh. Cuman gua sabar. Gua ngobek motor dapat untung 1,5 juta. Iya enggak? Yang lain gua malin, gua kasih bini gua, gua megang kenggo. Ngapa emang? Berarti dari gua ngina lu, terus lu bermotivasi mencari rezeki. Ah, iya. Karena lu berusaha, Tuhan mengabulin. Iya. Jadi di situ kalau menurut agama emang kita harus berusaha dulu, Pak. Jangan dibiasain minta mulu. Makanya kemarin gua kayak gitu. Untuk lu biar tergugah. Begitu. Iya, tapi gua kesel lu gituin. Tapi kan hasilnya sekarang lu bagus. Siapa? Punya duit lu. Karena lu kesel sama gua, lu ogah dihina kan lu kerja. Heeh. Akhirnya lu dapet kerjaan yang namanya ngobek motor. Iya. Punya kelebihan 1.500.000. Iya. Bini lu bagi, bisa lu kasih kawan lu, Iya. bisa lu juga megang. Iya. Sekarang gua lu bagi. Sah! Tau, orang mah kalau yang udah nyakitin gua, Ya. kagak bakal gua bagi, gua ingetin juga kagak. Kan gua nggak nyakitin lu. Itu ngehina, nggak kemarin lu kata nggak nyakitin, tapi hati gua kerasa toh. Tapi dari sakitnya hati lu itu, lu sekarang jadi cakep. Jadi lu punya kerjaan, lu punya duit, kan begitu. Lah, gua mah cakep bukan sekarang dong, kau emang dari dulu. Gua ngajak ngomong begitu sama lu. Lah, kagak percaya. Ya tapi mah begini deh toh. Biar kata kemarin gua hina, gua mah sama temen emang kagak begitu tega. Iya. Sekarang begini dah, namanya gua dikasih rezeki, udah dapet rezeki. Iya, lu mau makan apa? Mau minum apa? Oh, jadi lu mau mentraktir gua. Iya. Begini dah, Bay, masalah kalau yang namanya lu mau masih gua makanan, apa minuman. Gua kan baru banget habis ngisi perut gua. Oh gitu. Mentahnya aja dah. Oh, mentahnya? Iya. Lu tungguin sini. Ya. Kan main dia kawan gua. Orangnya biar kata dihina sama orang nggak sakit hati. Bahkan gua mau dibagi sama dia, dia dapat rezeki. Tuh. Alhamdulillah gua punya kawan yang kayak begitu. Ya. Mendingan juga gua punya teman kayak dia. Hei, hei. Nih, kalau lu mau makan, mentahnya. Nih, buat minumnya, mentahnya. Buset, lu mah nggak paham sekali omongan gua. Nah, tadi lu minta mentahnya, gua kasih mentahnya masih lu gua kata, aduh. Maksud gua bukan mentahnya begini. Ragu lu mentah. Tuh duit tadi selembar bakal gua tuh mentahnya namanya. Duit mah gua. Susah banget dipatutinnya lu. Ah, udah kalau gitu, gua mau ke rumah RT. Kagak jadi ansip, kagak kenal dikesianin, kagak kenal dipeduliin. Ansip kerja kagak bener. Tiap hari ngintipin janda mulu. Lo kalau hansip bukannya jaga, ngintipin janda. Liatin aja, biarin ntar gue bilangin RT, biar dia dipecat. Emang lu mau lapor apa? Begini, Teh, kemarin kan gue disuruh laporan ke kelurahan, ngurus surat. Iya. Ternyata pas gue nyampe sono, orangnya kagak ada. Bagaimana sih kerjaan lu? Kagak pernah bener kalau gua suruh. Kalau yang namanya gua suruh, itu lu tungguin biar sampai dia itu datang. Kan nanti kalau suratnya ada, kita beres urusannya. Pak RT kan nyuruhnya jam 10. Iya. Jam 8 dianya orang udah kagak ada. Emang kemana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Ini Lu ngapa? Ini begini, Teh. Ah, Rasanya hari ini gua kurang tapi enak ini. Ubay, ngapa dia? Temen-temen dia banyak duit menghina banget sama gua. Maksudnya? Dia abis gol urusan ngobjeknya. Iya. Dapat keuntungan 1,5 juta lah. Lah. Banyak juga. Dia masih nunjukin gua 150.000, 50-an satu biji. Iya. Gua minta mentahnya, gua dibagi mentahnya. Pantesan muka lu kayak dompet lecek. Gua makan yang namanya anak gua muka lecek. Gua kagak tega. Apalagi lu minta mentahnya, bener-bener mentah dikasih sama dia. Bener-bener Itu namanya menghina gua juga. Lu lagi dikita gitu. Aduh, bener-bener dah tuh orang. Ya, ntar kalau dia kemari, Teh, Ya, tolong lu kasih pengertiannya. Minimal nasihat. Nah, bener. Supaya kalau lagi senang, dia nggak nyusahin orang. Iya. Nggak nyakitin orang. Benar, benar. Iya kan? Iya. Begitu. Mungkin kalau lu nih namanya selaku pemimpin iya. ya aparat di kampung, mungkin dia dengerin. Bisa. Ya kan? Bisa. Kalau kita kan mungkin kagak Nah, didengerin, Teh. bawahan kita mah, iya. Gitu. Ya. Ya, pokoknya sekarang begini aja dah. Heeh. Segala sesuatunya ntar gua yang ngatur. Ya. Pengen tahu apa jawaban dia ntar gua bilangin. Itu dia. Dia kan termasuk warga gua. Nah, Tuh, Iya nggak? makanya Paling kagak yang namanya RT kecepretan. Minimal dikasih Tuh. tahu. Nah. Jangan RT dikasih tahu kalau lembangan dia kemalingan. Tuh. Lembangan dia punya duit, RT nggak dikasih tahu. Tuh. Ya kan? Iya. Cara gua begitu. Kadang-kadang pinteran lu sama gua. Gua sekolah di mana aja gua lewatin sekolahan. Lu sekolah maksudnya masuk ke situ. Asadah, Lu lewatin. gua lewatin. Terus Masuk ke pegawai apa namanya SMK. Lu lewatin. Gua lewatin. Lu mah tinggi namanya itu. Kan main kuliah aja yang namanya akademi di mana aja udah gua lewatin. Buset. Kalau gitu mah tinggian lu sama gua jabatannya. Itu dia, cuman nasib aja gua. Hebat lu, Jim Jim. Nggak ada Berarti punya lu ijazah. punya gelar dong. Nggak punya ijazah, nggak punya. Lah itu tadi lu masuk, lu lewatin. Lah kan gua ngelewat doang. Lu kuliah, lu lewatin. Gua lewat doang. Bukannya belajar. Kagak lewat. Lah! Gua mah pikir dia kata belajar lewat doang. Lewat doang. Aduh, aduh. Tampang begini mau sarjana. Pantes. Tampangnya ini udah kagak Iya. pantas. Tapi kan gua orangnya nggak sombong. Kagak, lu mah. Gua punya anak 3. Oh, iya. Semuanya ada di akademi. Waduh. Yang pertama Akademi apa? Budi Luhur. Budi Luhur. Yang pertama. Iya. Iya kan? Dua, yang dua. Yang kedua Trisakti. Trisakti. Iya. Oh, yang ketiga. UI. Buset. Nah, alipun gua jadi aparat rendahan namanya, aparat paling bawah, tapi anak gua dong semuanya. Itu namanya orang tua yang memikirin anak. Biarin dah orang tua begini. Iya. Anak jangan sampai nurun kayak lo. Tuh. Tuh, kayak begitu, Sep. Orang Pantes mah. dicontoh nih. Itu. Yang satu di Budi Luhur. Iya. Iya kan? Ngapain dia? Dagang cilok. Buset. Terus yang kedua. Nah, yang kedua di Trisakti. Trisakti. Kang Sapu. Yang ketiga di UI, di UI. Satpam. Ya, elah. Gua mah pikir sama lu kali dia di situ belajar sama aja sama lu masih ngelewatin doang. Ya kan gua ngomongnya anak gua di akademi. Benar. Emang gua salah? Ya lu mah ngomong kagak pernah salah. Tuh. Benar. Cuman melibet-libet. Ntar kalau Ubay kemarin bilangin, Ya, kalau memang ada sama gua yang bilangin, ujung-ujungannya dia kagak nggak mau dengerin. Kayaknya kagak ngendain banget dia. Iya, kan gua selaku aparat gak enak banget gitu Ya jelas lah kesinggung. Singgung. Buset. Apalagi kalau dia beberin udah masalah kerjaan gua. Wah. Dia kata kurang bagus, kurang bagus. Iya. Padahal kan kagak, gua selalu jujur. Bener. Pada saat waktunya gua kerja, Kerja. Emang gua perhatiin tuh begitu. Iya. gua nggak mau Bener. apa namanya anin waktu sesuai dengan apa namanya sumpah jabatan. Gua percaya itu. Iya kan? Gua begini ya. Kalau dia menghina Hansip, berarti kan dia menghina keseluruhan. Ya termasuk gua. Jadi dia menjatuhkan harkat, martabat dan derajat kita sebagai RT. Betul. Oh. Iya. Kita kojak balik bilangin teh. Ini bener-bener mentahnya dikasih. Mentahnya gua dikasih mentahnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Teh, sehat teh. Alhamdulillah. Duduk. Iya. Kayaknya cerah banget mukanya dia. Nggak kayak lu kusut. Ah, kayak dia cerah. Ah, dia mukanya ditekuk-tekuk. Iya. Tuh lihat. Iya. Tadi gua cerita. Ah. Iya. Iya. Ya gua lihat lu. Begini, Bay. Lu bagaimana sih? Lah ngapa? Kalau yang namanya dapat rezeki, lu punya teman, lah bagi-bagi. Jangan lu kasih mentahnya. Bener-bener mentah lu bagi. Bagaimana sih lo? Gue salahnya di mana? Ya salah, bener-bener mentah lu Kan bagi. dia yang minta. Emang lu minta mentahnya? Ya. Emang lu minta mentahnya? Ya kan gua begini teh, gua Iya. bilangin, "Baik, gua mah daripada lu beli ini itu gua mentahnya aja." Nah. Lah bener mentahnya mentah. Emang gue salah? Buset kagak bantuin gua sekali. Maksudnya mentahnya mah jadi Oh! Maksudnya begini, Bay. Lu kan dapat duit. Paling kagak lu kasih dia berapa duit biar mukanya nggak kusut lagi. Gitu. Tuh, lu bener-bener mentah lu kasih. Kagak ada pikiran lu. Bata jujur. Gue makan begini teh, gue mah sesuai permintaan. Dia kata dia mah mentahnya aja, kan gue kasih mentahnya. Lu namanya kagak ngendain dia, kagak ngendain gua sebagai RT. Begini begini. Teh. Tuh. Sabar saya, sabar, sabar teh sabar. Bukan sabar. begitu sabar. ya. Sabar teh sabar. Gue emang dapat rezeki. Benar. Cuman gue bukannya kagak mau bagi-bagi nih. Iya. Nah, emang gue udah sisipin nih. Buat dia. Dengerin dulu. Oh iya. Gue udah sisipin nih. Heeh. Nah ini duitnya tinggal 150. Hah? Gue pengen ngelongokin temen kita yang sakit nih. Siapa? Bulo satpam. Bulog. Iya. Sakit. Lagi sakit dia. Oh, jadi lu lantaran itu kagak bagi gua, karena lu mau busuk dia. Nah, gue pengen besuk dia. Nah, kali enak, ayo kita besuk dia bareng-bareng. Oh, kalau begitu begini dah. Itu yang uang kas ada berapa duit itu uang kas? Lihat. Kagak enak juga kita ke sono kagak nginiin. Bener, Iya nggak? Bener, teh. Cukup. Kayaknya mah kalau buat besukannya mah cukup teh. Wah, kita gabungin aja. Iya. Udah kalau gitu kita jangan lama-lama, kita ke sono. Lah, ayo, berangkat. Lu jangan ngikut lo. Lah emang ngapa kagak? Lalu lu bawa apa? Lah gua mau pejabat. Iya kan ajudan gua bagaimana sih? Pejabat mah di mana di situ ada dia, di situ juga ada yang namanya ngawal. Tuh. Udah deh jangan banyak ngomong, kesian ya, ayo berangkat.